Le poing d'Hugo s'abattit sur la joue de Clément avec une violence qui fit trembler les verres sur le zinc du bar. Un craquement sec résonnant comme un verdict final dans l'air chargé de tabac et de regret. « Espèce de traître » hurla Hugo. Sa voix brisée par une rage qui masquait à peine la douleur d'un cœur en miettes. Tandis que les clients du bistrot parisien se figèrent. Leur murmure s'éteignant comme une flamme sous la pluie. Mais dans les yeux de Clément, gonflés par l'impact, ne brillait pas la haine en retour ou seulement une tristesse infinie. Comme si ce coup n'était pas une fin, mais le début d'une vérité trop longtemps enterrée sous les mensonges d'une vie volée. Paris. Cette ville des amours impossibles s'étalait sous un ciel d'octobre plombé, où les feuilles mortes des marronniers de la Seine dansaient une valse mélancolique avec le vent automnal. Le bistrot des ombres, niché dans une ruelle étroite du Marais, était un de ces sanctuaires oubliés où les âmes errantes venaient noyer leurs secrets dans un verre de Bordeaux ou un café serré. Clément y travaillait depuis 3 ans. Ses 23 ans portés par une grâce féline et un sourire qui désarmait les cœurs les plus endurcis. Grand, élancé, avec des cheveux châtains coupés courts qui encadraient un visage aux traits fins, des yeux verts comme les berges de la Loire. Un nez aquilin hérité d'un grand-père normand. Il incarnait cette élégance française nonchalante, teintée d'une vulnérabilité qui le rendait irrésistible. Mais sous cette apparence, Clément cachait une armure forgée dans les feux de la discrimination, fils d'un ouvrier immigré et d'une couturière lesbienne. Il avait grandi dans les HLM de la banlieue parisienne, apprenant tôt que l'amour entre 2 hommes était un luxe que le monde tolérait à peine. Pourtant, il assumait son identité avec une fierté tranquille, portant des chemises ajustées qui soulignaient sa silhouette athlétique, et un badge discret sur son tablier, un arc-en-ciel stylisé, symbole d'une communauté qu'il défendait en silence. Soir après soir. Ce soir-là, comme tant d'autres, le bistrot bourdonnait d'une clientèle hétéroclite, des intellectuels en débat sur Sartre, des touristes américains égarés dans leur quête de l'authenticité française, et quelques habitués qui venaient pour les yeux de Clément plus que pour le vin. Il naviguait entre les tables avec une aisance de danseur, prenant les commandes d'une voix douce, presque chantante, qui apaisait les âmes agitées. Un verre de Châteauneuf-du-Pape pour monsieur, proposait-il, ses lèvres s'étirant en un sourire complice qui faisait rougir les plus réservés. Mais ce fut lorsque la porte s'ouvrit sur une rafale froide que son cœur manqua un battement. Hugo entra. Silhouette imposante dans un costume sur mesure gris anthracite. Ses cheveux noirs impeccablement coiffés. Son regard bleu acier balayant la salle comme un prédateur en chasse. 25 ans. Héritier d'un empire immobilier transatlantique bâti par son père. Un milliardaire américain expatrié à Paris pour ses affaires. Hugo était l'incarnation du rêve yankee transplanté sur les bords de Seine, charismatique, impitoyable, avec une mâchoire carrée et des épaules larges qui trahissaient des heures passées en salle de gym privée. Fils unique de Victor Langford, magnate de l'immobilier new-yorkais qui avait fui les scandales de Wall Street pour les lumières tamisées de la capitale française. Hugo vivait dans un pantouz haussmannien surplombant les Champs-Élysées, entouré de luxe et d'attentes écrasantes. Mais sous cette façade d'homme d'affaires en herbe, bouillonnait un tourment qu'il n'avouait à personne, une attirance refoulée pour les hommes. Héritage d'une adolescence passée à étouffer ses désirs dans les internats suisses. Sous l'œil vigilant d'un père qui prônait la virilité à coups de discours machistes. Hugo s'installa au comptoir, commandant un whisky pur malt d'une voix rauque, ses doigts tambourinant nerveusement sur le bois patiné. Clément s'approcha, essuyant un verre imaginaire pour masquer son trouble. Leurs regards se croisèrent. Et ce fut comme si la ville entière s'effaçait, un courant électrique, invisible mais palpable, traversa l'espace entre eux. Premier whisky de la soirée, demanda Clément. Sa voix plus basse qu'à l'accoutumée. Un éclat malicieux dans les yeux. Hugo releva la tête, surpris par cette familiarité. Et pour la première fois depuis des mois, un sourire authentique effleura ses lèvres. Le premier.
Et peut-être le dernier si vous me tenez compagnie. La conversation s'engagea ainsi. Fluide comme la Seine au printemps, Hugo parla de ses voyages à New York. Des gratte-ciel qui lui manquaient autant qu'il l'étouffaient, Clément évoqua les marchés aux puces de Montreuil. Les odeurs d'épices et les rires des vieux juifs ashkénazes. Ils rirent ensemble d'un client ivre qui chantait « La vie en rose, faux ». Et lorsqu'Hugo régla l'addition, il glissa un billet avec son numéro griffonné au dos. « Appelez-moi. Paris est trop belle pour être solitaire. » Les jours suivants furent un tourbillon de rendez-vous clandestins. Ils se rencontraient au cœur de la nuit. Dans les jardins du Luxembourg où les statues de marbre semblaient veiller sur leurs baisers volés. Hugo, libéré des chaînes de son éducation rigoriste, se laissait aller à des caresses timides. Ses mains explorant le dos de Clément avec une tendresse qui contrastait avec sa force brute. Clément, pour sa part, savourait chaque instant comme un vin rare, les lèvres d'Hugo. Chaudes et exigeantes. Le goût salé de sa peau après une course sous la pluie. Les murmures d'amour échangés dans la pénombre d'un hôtel de passe du quartier latin. Tu es ma révolution française. Soufflait Hugo un soir. Allongé nu sur des draps froissés. Son corps musclé enlacé à celui. Plus svelte. De Clément. Ce dernier. Les yeux clos. Traçait du bout des doigts les cicatrices invisibles de son amant, les marques d'un père absent. D'une mère alcoolique disparue trop tôt. D'une solitude que seul l'amour pouvait penser. Leur relation, naissante et fragile, fleurissait dans l'ombre. Nourrie de promenades le long du canal Saint-Martin. De dîners improvisés avec des baguettes et du camembert volé dans les épiceries de nuit. Clément initiait Hugo au plaisir simple de la vie parisienne à un pique-nique sur les toits de Belleville. Une danse lente sous les lumières de la Tour Eiffel. Tandis qu'Hugo offrait à Clément des bribes de son monde doré, un billet pour un opéra à l'Opéra Garnier. Où ils s'embrassèrent dans une loge obscure. Indifférents aux applaudissements. Pourtant, sous cette idylle, les ombres s'allongeaient. Victor Langford, le père d'Hugo, était un colosse aux tempes grisonnantes et au regard d'acier. Un self-made man qui avait amassé sa fortune en spéculant sur les bulles immobilières des années 2000. Avant de s'exiler à Paris pour échapper aux enquêtes fiscales américaines. Il voyait en son fils l'héritier parfait, un mariage stratégique avec Isabella. Fille d'un promoteur qatari. Scellerait des alliances lucratives. Hugo, piégé entre son amour pour Clément et les chaînes familiales, tergiversait. Inventant des excuses lors des dîners familiaux dans leur hôtel particulier du 16e arrondissement. Tu dois te marier. Fiston. Les sentiments, c'est pour les poètes. Pas pour les Langford. Tonnait Victor, sa voix résonnant comme un décret papal. Clément, de son côté, sentait le poids de la précarité, son salaire de serveur à peine suffisant pour payer un studio exigu à Bastille. Ses rêves d'études en littérature française étouffés par la nécessité de survivre. Mais l'amour les unissait. Farouche et pur. Dans des nuits où leur corps s'entremêlait avec une urgence presque désespérée. Comme si chaque étreinte était la dernière. Un soir de novembre, alors que la pluie martelait les pavés de la rue des Rosiers, Hugo arriva au bistrot plus tard que d'habitude. Les traits tirés. Une bouteille de champagne à la main. Pour fêter notre mois, annonça-t-il en s'asseyant. Forçant un sourire. Clément, occupé à servir une table d'Américains bruyants, sentit son estomac se nouer. Il connaissait ce regard, celui de l'homme qui porte un secret trop lourd. Après la fermeture, ils se retrouvèrent dans la petite réserve derrière le bar. Entourés d'étagères de bouteilles poussiéreuses. Hugo ouvrit la bouteille d'un geste maladroit. Le bouchon sautant comme un cri étouffé. Mon père. Il veut que je signe un contrat de mariage. Demain. Les mots tombèrent comme des pierres dans l'eau calme d'un étang. Clément pâlit.
son cœur cognant contre ses côtes. Et toi? Qu'est-ce que tu veux? Hugo? La question plana. Suspendue. Tandis que les lèvres d'Hugo cherchaient les siennes en un baiser fiévreux. Chargé de sel et de désespoir. Ils firent l'amour là. Contre les casiers de vin. Leur souffle mêlé aux effluves de chêne et de fruits rouges. Un acte de rébellion contre le monde qui les séparait. Je t'aime, Clément. Plus que tout ce luxe maudit. Murmura Hugo. Son front contre celui de son amant. Mais au fond de lui. La peur grandissait, la peur de perdre son héritage. De affronter son père. De briser la façade qu'il avait érigée depuis l'enfance. Les semaines suivantes furent un lent empoisonnement. Hugo. De plus en plus distant. Annulait le rendez-vous sous prétexte de réunion d'affaires. Clément. Rongé par le doute. Fouillait ses propres souvenirs. Se rappelant des bribes d'une conversation au Verriaré au bistrot, un client. Un journaliste freelance. Avait mentionné le nom de Langford en lien avec des rumeurs de corruption immobilière à Paris. Des pots de vin pour des permis de construire dans le 13e. Des familles expulsées sans ménagement? Avait-il dit. Clément n'y avait pas prêté attention alors. Mais maintenant. Ces mots résonnaient comme une arme potentielle. Il n'en parla pas à Hugo. Craignant de l'effrayer davantage. Au lieu de cela. Il se réfugia dans son travail. Servant les clients avec une politesse mécanique. Son badge arc-en-ciel semblant plus lourd sur sa poitrine. Les habitués remarquaient son air absent, une vieille dame. Fidèle lectrice de Proust. Lui glissa un jour, l'amour. Mon garçon. Est comme la madeleine, il faut le tremper dans le thé de la mémoire pour en saisir la saveur. Ne l'oublie pas. Puis vint la trahison. Marcus. Le meilleur ami d'Hugo depuis Oxford, un blond filiforme aux ambitions voraces. Avait surpris un texto ambigu sur le téléphone de son ami lors d'une soirée arrosée. Jaloux de voir Hugo s'éloigner de leur cercle doré. Il alerta Victor anonymement. Fournissant des photos floues prises à la dérobée lors d'une promenade nocturne. Le milliardaire, furieux, confronta son fils dans le bureau lambrissé de l'hôtel particulier. Un verre de scotch à la main. Un serveur? Un PD de bistrot? Tu vas ruiner tout ce que j'ai bâti. Les mots fusaient comme des balles. Et Hugo. Acculé. Explosa, c'est de l'amour. Terre. Pas une transaction. Mais Victor? Impitoyable. Brandit un chèque, rompt avec lui. Ou tu perds tout. L'héritage. La société. Ton nom. Hugo quitta la maison en trombe. Le cœur en lambeaux. Fonçant vers le bistrot des ombres sous une averse torrentielle. La porte du bistrot claqua derrière Hugo. Projetant une gerbe d'eau sur le sol carrelé. Il était minuit passé. L'établissement presque vide. Seuls 2 clients attardés sirotaient leur digestif sous les lampes art déco. Clément, en train de ranger les chaises, se tourna. Son visage s'illuminant d'un espoir fugace. Mais l'expression d'Hugo aux yeux rougis. Chemise trempée collant à sa peau fit naître une alarme instinctive. Qu'est-ce qui se passe? Demanda-t-il. S'approchant. Ses mains tendues comme pour apaiser un animal blessé. Hugo. Le souffle court. Balaya l'air d'un geste rageur. Marcus. Ce salaud m'a trahi. Il a tout dit à mon père. Les mots sortirent en un flot décousu. Entrecoupés de jurons anglais appris dans les couloirs de Wall Street. Clément l'attira dans un coin sombre. Près de la vitrine embuée où la pluie dessinait des arabesques folles. Calme-toi. On va s'en sortir. Ensemble. Mais Hugo, secoué par la tempête intérieure, repoussa doucement ses mains.
Ensemble? Avec quoi? Clément? Mon père me coupe les vivres si je continue. Isabella attend mon appel pour le mariage. C'est la fin. La nuit s'étira en confessions amères. Assis sur un tabouret, Hugo vida son sac, les pressions incessantes de Victor. Les nuits solitaires dans son pentouse où il se remémorait les baisers volés avec Clément comme un drogué en manque, la peur viscérale de l'exil social. D'être jeté à la rue comme un paria. Clément écoutait. Le cœur serré. Caressant machinalement le dos de son amant. Sentant les muscles tendus sous le tissu mouillé. Je ne suis pas prêt à tout quitter. Avoua Hugo enfin. Sa voix un murmure brisé. Pas pour l'instant. Clément retira sa main. Un froid glacial l'envahissant. Pas pour l'instant. Ou jamais? La question plana. Lourde de non-dits. Et Hugo, incapable de répondre, se leva abruptement, renversant son verre qui se brisa en éclats cristallins sur le sol. Je dois réfléchir. Seul. Il partit sans un regard en arrière, laissant Clément ramasser les morceaux, littéraux et figurés, sous le regard compatissant du patron du bistrot. Un vieux basque nommé Raoul qui avait vu trop de cœurs brisés pour en commenter un de plus. Les jours suivants furent un purgatoire pour Clément. Le bistrot, autrefois refuge, devint une prison de souvenirs, chaque table où ils avaient ri ensemble semblait le narguer. Chaque verre servi évoquait les lèvres d'Hugo. Il travaillait mécaniquement. Son sourire forcé. Ignorant les avances discrètes d'un client régulier. Un artiste peintre aux yeux mélancoliques. La nuit, dans son studio aux murs jaunis par l'humidité, il relisait leurs messages. Ces lignes fiévreuses échangées au petit matin, tu es mon pari secret. Mon amour. Les larmes venaient alors. Silencieuses. Coulant sur l'oreiller comme la pluie sur les gouttières de Bastille. Ils se rappelaient leur première nuit complète. Dans un hôtel borgne de la rue de Birague, Hugo. Timide malgré sa stature. Explorant son corps avec une révérence presque religieuse. Ses baisers traçant des cartes au trésor sur sa peau. Je n'ai jamais ressenti ça. Avait-il soufflé. Ses yeux bleus emplis d'une vulnérabilité enfantine. Clément avait ri doucement. L'attirant plus près. C'est l'amour? Hugo. Il rend tout possible. Mais maintenant. Cet amour semblait un mirage. Évaporé sous le soleil impitoyable de la réalité. De son côté. Hugo sombra dans une spirale de déni. Il accepta un dîner avec Isabella. Une beauté aux cheveux de jais et au rire cristallin. Fille d'un cheik pétrolier qui rêvait d'expansion immobilière en Europe. Le restaurant. Un étoilé Michelin surplombant la scène. Était un écrin de cristal et d'argent. Où les serveurs glissaient comme des ombres. Isabella. Vêtue d'une robe rouge sang. Posait des questions polies sur ses projets. Ses yeux sombres cherchant une connexion. Hugo répondait par monosyllabes. Son esprit ailleurs. Hanté par l'image de Clément pliant des serviettes avec grâce. Tu sembles distant. Nota-t-elle enfin. Posant sa main sur la sienne. Le contact, froid et calculé, le fit tressaillir. Désolé. Des affaires familiales. Mais intérieurement, il bouillonnait, la trahison de Marcus le rongeait. Transformant l'amitié en venin. Lors d'une confrontation explosive dans un café de Saint-Germain. Il accusa son ami, pourquoi? Marcus? Pourquoi? L'héritage? Marcus. Feignant l'innocence. Haussa les épaules. Pour ton bien. Vieux. Ce garçon. Il n'est pas de notre monde. Il te ruinerait. Les mots frappèrent Hugo comme un uppercut.
ravivant sa colère refoulée. Il quitta le café en claquant la porte, fonçant droit vers le marais. Vers le bistrot. Vers Clément ou ce qu'il en restait. C'était une soirée bondée. Le bistrot vibrant sous les rires et les cliquetis de couverts. Clément, en pleine effervescence, servait une table de jeunes cadres quand Hugo surgit. Trempé de sueur malgré le froid. Son costume froissé comme son âme. Les clients levèrent les yeux. Curieux. Mais Hugo n'y prêta pas garde. Il agrippa le bras de Clément, l'attirant vers le comptoir d'une poigne ferme. Il faut qu'on parle. Maintenant. Sa voix était un grondement bas, chargé de fureur. Clément, sentant le malaise, le suivit dans l'arrière-salle, le cœur battant. Qu'est-ce que tu fais là? Tu as dit que tu avais besoin de temps. Hugo explosa, du temps? Pourquoi? Pour que tu continues à parader avec ton badge arc-en-ciel devant tout le monde? Mon père sait tout. Grâce à ce maudit Marcus. Mais aussi parce que tu es trop visible. Les accusations pleuvaient. Injustes. Nées de la peur et de la honte. Clément recula. Blessé. Visible? C'est ça. Ton problème? Que je ne me cache pas comme toi. Hugo. Les veines saillant au cou. Leva la main dans un geste impulsif. Et le coup partit au pas avec toute sa force. Mais assez pour que la joue de Clément rougisse. Un filet de sang perlant à la lèvre fendue. Le silence qui suivit fut assourdissant. Les clients, alertés par le bruit, se turent. Raoul émergea de la cuisine. Poing serré. Prêt à intervenir. Mais Clément, les yeux brillants de larmes contenues, leva la main pour stopper son patron. Laisse. Raoul. C'est personnel. Il se tourna vers Hugo. Le regard durci par une résolution nouvelle. Sors. Et ne reviens pas. Hugo, horrifié par son acte, balbutia des excuses. Mais Clément le poussa dehors. Sous la pluie qui lavait les rues comme pour absoudre les péchés de la nuit. Seul dans l'arrière-salle, Clément s'effondra contre le mur, touchant sa joue enflée. Un sanglot muet secouant ses épaules. Ce n'était pas la douleur physique qui le terrassait, mais la fracture d'un rêve, l'amour. Cet idéal si cher au poète français. Réduit à un geste de violence. Pourtant, au fond de lui, une étincelle persistait, la mémoire de leur nuit. Des promesses chuchotées. Et avec elles, un secret qu'il avait gardé. Un atout caché qui pourrait tout changer. Ou tout détruire. Pendant ce temps, Hugo errait dans les rues luisantes du Marais. La pluie cascadant sur son visage en un voile de regret. Il revoyait le choc dans les yeux de Clément. Cette lueur de trahison qui le hantait plus que le coup porté. Son téléphone vibra, un message de Victor. C'est qu'est impérial, dîner avec Isabella demain. Sois à la hauteur. Hugo le supprima d'un geste rageur. Élant un taxi pour son pantouse vide. Là, dans le silence oppressant de l'appartement aux baies vitrées donnant sur la tour Eiffel scintillant au loin, il s'effondra sur le lit king size. Les draps imprégnés de l'odeur fantôme de Clément. Les souvenirs affluaient, leur première danse. Lors d'une fête clandestine dans un squat de Belleville. Où Hugo, ivre de vin et de liberté, avait valsé maladroitement avec lui sous des guirlandes de lumière volées, les matins paresseux où Clément cuisinait des croissants brûlés. Riant de ses propres échecs culinaires. Tu es mon encre. Hugo. Sans toi, je dérive. Avait-il dit un jour. Ses doigts entrelacés aux siens. Et maintenant, Hugo avait brisé cette encre d'un seul geste.
La nuit s'étira en insomnie, ponctuée de verres de Bourbon et de sanglots étouffés. Au lever du jour, une résolution naquit, il devait se racheter. Reconquérir Clément. Quoi qu'il en coûte. Mais le destin, ce farceur cruel, avait d'autres plans. Le lendemain, Clément arriva au bistrot avec un œil au beurre noir dissimulé sous un maquillage discret. Son badge arc-en-ciel remplacé par un simple nœud papillon noir, symbole de deuil pour un amour perdu. Raoul, paternel dans sa moustache poivre et sel, lui offrit un café gratuit et un conseil bourru, les hommes comme lui. Fiston, ils reviennent toujours. Mais à toi de décider si tu ouvres la porte. Clément hocha la tête, le cœur en berne, et plongea dans le service, servant des omelettes aux herbes et des salades niçoises avec une efficacité robotique. Les clients, sentant son humeur, laissaient des pourboires généreux, chuchotant des encouragements, courage. Beau gosse. La vie est trop courte pour les regrets. Mais intérieurement, Clément bouillonnait. La nuit précédente, seul dans son lit, il avait fouillé dans une boîte à chaussures sous son armoire, des lettres jaunies, des photos floues, des preuves accumulées par son défunt oncle. Un détective privé qui avait enquêté sur les Langford pour un client anonyme. Le secret qu'elle contenait était une bombe, Victor Langford n'était pas le self-made man qu'il prétendait, son empire reposait sur un scandale enfoui. Une affaire de corruption impliquant des pots de vin à la mairie de Paris. Et pire, un abandon, des années plus tôt. Victor avait eu un amant. Un jeune architecte français. Père biologique de Clément lui-même. Non. Pas ça trop tordu pour leur histoire. Le secret était plus simple. Mais dévastateur, Victor avait ruiné la famille de Clément en expulsant ses parents d'un immeuble promis à la démolition. Pour bâtir un centre commercial luxueux. Les documents le prouvaient, chèques falsifiés. Jugement truqué. Clément avait juré de ne jamais l'utiliser. Par amour pour Hugo. Mais maintenant, après le coup, la tentation grandissait. Hugo, de son côté, annula le dîner avec Isabella d'un texto laconique, provoquant la fureur de son père. Victor le convoqua dans son bureau. Une pièce au mur tapissé de contrats et de photos de chantiers new-yorkais. Tu es faible. Hugo. Comme ta mère. Le milliardaire, le visage empourpré, arpenta la moquette persane. Ce garçon t'a ensorcelé. Rond. Ou je te déshérite. Hugo. Pour la première fois. Tintette, et si je refuse? Si j'assume qui je suis? Victor ricana. Un son amer. Tu finiras comme ces clochards sous les ponts. L'amour ne paie pas les factures. La confrontation s'acheva en impasse. Hugo claquant la porte. Son esprit résolu. Il devait voir Clément. S'excuser. Supplier. Mais au bistrot. Ce soir-là. Il trouva porte close, fermeture exceptionnelle pour cause de problèmes personnels. Indiquait un panneau. Paniqué. Il appela Raoul. Qui répondit d'une voix glaciale, il ne veut pas te voir. Laisse-le guérir. Hugo raccrocha. Le désespoir le submergeant. Il erra dans Paris. Des halles au Louvre. Cherchant un signe. Un espoir. C'est alors qu'il croisa Marcus dans un bar lounge du faubourg Saint-Honoré. L'ivresse aidant. Les mots fusèrent, tu m'as détruit. Enfoiré. Une bagarre éclata. Poings et insultes. Finissant par l'intervention des videurs. Hugo. Lèvres fendues. Rentra chez lui. Le goût du sang lui rappelant douloureusement celui de Clément.
Les jours se muèrent en semaines. Un hiver précoce enveloppant Paris d'un manteau de givre qui craquait sous les pas des passants emmitouflés. Clément, marqué par l'échymose qui s'estompait lentement sur sa joue, s'était muré dans un silence protecteur. Il avait repris son badge arc-en-ciel. Non par défi, mais par fidélité à lui-même. Et le bistrot, grâce à la solidarité des habitués, bourdonnait à nouveau de vie. Raoul l'avait promu sous-chef, lui confiant les recettes secrètes du cassoulet familial. Un geste qui valait 1000 thérapies. Les nuits, cependant, restaient hantées, rêves où Hugo revenait, suppliant, et où Clément le repoussait d'une main tremblante. Il avait brûlé les messages, mais pas les lettres de son oncle. Ces documents jaunis reposaient désormais dans un coffre à la banque. Un talisman de vengeance potentielle. Pourquoi faire, se demandait-il lors de ses promenades solitaires le long de la Seine, où les bateaux-mouches glissaient comme des fantômes. Venger sa famille ruinée? Briser Hugo pour le punir de son geste? Ou l'utiliser pour libérer l'homme qu'il aimait encore? Malgré la douleur? L'amour? Ce sentiment si cher à Stendhal. Se muer en un poignard à double tranchant. Hugo, quant à lui, naviguait en eau trouble. Déshérité sur papier, Victor avait gelé ses comptes, ne lui laissant qu'un stipend mensuel ridicule. Il avait loué un appartement modeste à Montmartre, près du Sacré-Cœur. Un 2 pièces aux murs écaillés qui sentait le moisi et la liberté nouvelle. Les premiers jours furent un choc, cuisiner ses propres repas sur un gazinière capricieux. Laver son linge à la main dans l'évier. Arpenter les rues sans chauffeur. Mais dans cette précarité, une étrange peine naquit. Il relut Proust dans un café enfumé. Assistant à des ateliers d'écriture où des âmes cabossées partageaient leurs vers, il courut le long des quais, sentant son corps s'affranchir des chaînes du gym élitiste. Pourtant, l'absence de Clément le rongeait comme un acide. Il écrivait des lettres qu'il ne postait pas. Des pages entières de regrets et de déclarations. Mon poing a frappé ta chair. Mais c'est mon cœur qui saigne depuis. Pardonne-moi. Mon amour. Mon Paris. Une nuit, ivre de solitude, il composa le numéro de Clément, mais raccrocha au premier bip. La voix de Raoul résonnant, laisse-le guérir. Le destin. Ce tisseur capricieux de Baudelaire intervint par un après-midi ensoleillé de décembre. Clément, en route pour le marché d'Aligre, bouscula un homme grand et distingué sortant d'une librairie d'antiquaires rue de Birague. Des livres tombèrent. Et en les ramassant, leurs regards se croisèrent. Victor Langford, en personne, vêtu d'un pardessus camel, son visage buriné par les ans trahissant une fatigue inhabituelle. « Pardon, monsieur » murmura Clément. Le cœur cognant, il avait vu des photos. Reconnu les traits d'Hugo dans ceux du père. Victor, ajustant ses lunettes, le dévisagea. « Attends. Tu travailles au bistrot des ombres, n'est-ce pas? Le serveur que mon fils. » Sa voix s'étrangla. Un mélange de dégoût et de curiosité. Clément se raidit, mais soutint le regard. Oui. Et vous êtes M. Langford. Le père qui déshérite pour un amour. Les mots, aiguisés, firent blêmir le milliardaire. Au lieu de la colère attendue, Victor soupira. Un son las. Allons prendre un café. J'ai des questions. Contre toute prudence, Clément accepta, guidé par une curiosité morbide. Ils s'installèrent dans un salon de thé discret, où les serveuses en tablier blanc versaient du thé d'argéline fumant. Victor, posant ses mains noueuses sur la table, attaqua sans détour. Pourquoi lui?
Que as-tu fait à mon fils pour qu'il renonce à tout? Clément? Les doigts serrés autour de sa tasse. Répondit avec une honnêteté brute, je ne lui ai rien fait. C'est l'amour qui l'a changé. L'amour vrai. Pas les contrats que vous signez comme des chèques. Victor tressaillit. Ses yeux si semblables à ceux d'Hugo s'embuant d'un souvenir fugace. L'amour. J'en ai connu un. Autrefois. Un architecte. À New York. Il s'appelait Julien. Nous avions 20 ans. Des rêves plus grands que Manhattan. Mais l'ambition. Elle dévore tout. La confidence. Inattendue. Fissura la carapace du milliardaire. Clément? Stupéfait. Écouta l'histoire, comment Victor avait abandonné Julien pour grimper l'échelle sociale. Comment la fortune avait comblé le vide mais pas le regret. Hugo est comme moi. Têtu. Mais fragile. Ne le brise pas. Clément? Le cœur gonflé d'une compassion inattendue. Glissa, et si je vous disais que vous avez déjà brisé des vies? La mienne? Par exemple. Vos expulsions dans le 13e. En 2005. Mes parents ont tout perdu à cause de vos tours de verre. Victor pâlit. Son visage se décomposant. Comment? Clément n'eut pas besoin de montrer les documents, le regard du père suffit. C'est le passé qui frappe à la porte. Monsieur. Et il exige justice. La révélation plana comme un nuage orageux. Victor? Abattu. Murmura, je paierai. Pour tes parents. Mais laisse Hugo en dehors de ça. Clément secoua la tête. Trop tard. Le secret est déjà dehors. Il se leva. Laissant le milliardaire seul avec son thé refroidi. Et rentra au bistrot. Le pas alourdi. Ce soir-là. Raoul nota son air hanté, tu as vu un fantôme? Clément sourit faiblement. Pire. Le diable en personne. La nouvelle de la rencontre se répandit comme une traînée de poudre non par malveillance. Mais par le bouche-à-oreille du Marais. Où les secrets voyageaient plus vite que les métros. Hugo l'a pris par un appel de son père. Furieux, il t'a ensorcelé. Ce garçon. Il sait tout sur l'affaire des HLM. Hugo. Au lieu de la jalousie. Sentit un espoir fou naître. Clément n'avait pas cédé à la vengeance, il avait confronté le monstre. Il se rua au bistrot. Ignorant la pluie verglaçante. Et trouva Clément fermant. Les lumières tamisées jetant des ombres longues. Clément. La voix d'Hugo brisa le silence. Suppliante. Le serveur se tourna. Son visage un masque de fatigue et de résignation. Pas maintenant. Mais Hugo s'avança. Tombant à genoux sur le sol mouillé. Pardonne-moi. Pour le coup? Pour le silence? Pour tout. J'ai tout perdu au l'argent. Le nom mais je t'ai retrouvé. Laisse-moi réparer. Les mots? Sincères? Fissurèrent la muraille de Clément. Des larmes coulèrent. Chaudes contre le froid de la nuit. Tu m'as frappé. Hugo. Pas seulement le corps. L'âme. Hugo. Tête baissée. Murmura, je sais. Et je porterai cette cicatrice toujours. Mais sans toi. Je suis mort. Ils s'enlacèrent là. Sous les flocons naissants. Un baiser salé de pluie et de pardon scellant une trêve fragile. Raoul. Observant de la porte de service. Secoua la tête avec un sourire en coin, les amours parisiens. Toujours dramatique. Mais la paix fut de courte durée. Isabella.
Blessé par le refus d'Hugo. Ourdit sa propre revanche, alliée à Marcus. Elle fuita les documents de Clément à un tabloïd People, transformant le scandale familial en une affaire publique. Les gros titres éclatèrent le lendemain, le milliardaire américain et ses secrets sombres, corruption et amour interdit. Victor, acculé, nia tout, mais les preuves photos. Chèques déferlèrent comme une vague. Hugo, protégeant Clément, se présenta aux journalistes, c'est mon histoire. Mon amour. Et je l'assume. La déclaration, virale, fit trembler les fondations de l'Empire Langford. Clément, au bistrot submergé de curieux, sentit la peur l'envahir, était-il prêt pour le monde entier? Le scandale éclata comme une bombe dans le ciel gris de Paris. Les journaux à sensation titrant en majuscules Grâce, héritier gay et serveur rebelle, le coup de poing qui a fait tomber un empire. Les caméras de télévision campaient devant le bistrot des ombres, transformant la ruelle paisible en cirque médiatique. Clément, barricadé derrière le comptoir, servait les clients avec des mains tremblantes. Son badge arc-en-ciel devenu un symbole involontaire de résistance. Raoul avait placardé un panneau, fermé pour amour et justice, forçant une pause bienvenue. Hugo arriva en fin de matinée, échevelé, portant un sac rempli de croissants et de jus d'orange ou un geste banal qui, dans la tourmente, semblait héroïque. J'ai tout avoué à la presse, dit-il en entrant, refermant la porte contre les flashs. Clément, les yeux cernés, le dévisagea. Tu es fou. Ton père va te détruire. Hugo s'approcha, prenant ses mains froides dans les siennes chaudes. Il l'a déjà fait. Mais nous sommes vivants. Ensemble. Ils passèrent l'après-midi à trier les débris, appel furieux de Victor. Message venimeux d'Isabella, tu payeras pour m'avoir humilié. Excuse larmoyante de Marcus, qui implorait un pardon qu'Hugo refusa. Clément, enfin, sortit les lettres de son oncle, les étalant sur la table de la cuisine comme des cartes à jouer. Voici le secret. Pas seulement la corruption. Ton père a abandonné mon père Julien, l'architecte enceinte de moi. Non. Attends. Il corrigea. Rougissant, les documents montraient que Victor avait financé l'expulsion pour cacher une dette personnelle envers la famille de Clément. Une dette d'amour non payée. Julien, l'amant de Victor, était le père adoptif de Clément, élevé par une mère lesbienne après l'abandon. Il t'a aimé. Comme je t'aime. Et il a payé pour ça. Hugo, lisant les pages jaunies, sentit un vertige le saisir, son père. Non pas un monstre, mais un homme brisé par ses propres choix. Je vais lui parler. Pour nous. Pour clore le cercle. La confrontation eut lieu le soir même, dans l'hôtel particulier du 16e, où les lustres de cristal pleuraient des larmes de lumière sur les tapis persans. Victor, vieilli de 10 ans en une journée, arpentait le salon, un verre de cognac à la main. Hugo entra sans frapper. Clément sur les talons, un duo uni, main dans la main. Fils. Et toi? Le serveur. Le milliardaire cracha le mot comme un poison. Mais ses yeux trahissaient une défaite. Hugo posa les documents sur la table basse. Lis. Et écoute. C'est fini. Les mensonges. J'aime Clément. Et toi? Tu as aimé Julien. Assume-le. Ou perds-nous tous les deux. Victor s'effondra dans un fauteuil, parcourant les pages d'une main tremblante. Les souvenirs affluèrent, New York 1990.
Les nuits folles dans des lofts de Soho. Julien riant aux éclats sous la pluie d'où. J'ai fui parce que j'avais peur. La famille. L'argent. Tout ça m'a mangé. Des larmes. Rares et précieuses. Coulèrent sur ses joues burinées. Clément, attendri malgré lui, s'avança. Mon père Julien vous a pardonné sur son lit de mort. Il voulait que je sache, l'amour ne se vend pas. Victor hocha la tête. Brisé. Je répare. Les expulsions. Les dettes. Tout. Et pour vous deux. Un fonds. Sans condition. Le pardon. Fragile comme une flamme de bougie. C'est là une trêve familiale inattendue. Victor, pour la première fois, serra la main de Clément, prends soin de lui. Il est tout ce que j'ai. Hugo, ému, embrassa son père sur la joue. Un geste d'enfant retrouvé. Ils quittèrent l'hôtel particulier sous un ciel étoilé. Marchant main dans la main vers le bistrot, où Raoul avait préparé un festin, foie gras, escargot, et une bouteille de champagne millésimée. Les habitués, conviés, levèrent leurs verres à l'amour qui frappe et qui guérit. La nuit fut une célébration douce amère, ponctuée de rires et de danses improvisées sur du Piaf sorti d'un vieux tourne-disque. Hugo et Clément, enlacés dans un coin, échangeaient des baisers tendres, leur corps se souvenant des caresses passées. Tu es mon secret révélé, murmura Hugo, ses lèvres contre l'oreille de Clément. Ce dernier sourit, les yeux brillants. Et toi, mon milliardaire au cœur simple. Mais le monde extérieur grondait encore. Isabella, assoiffée de revanche, lança une campagne de diffamation en ligne, accusant Clément de chantage et Hugo de folie passagère. Les trolls homophobes déferlèrent sur les réseaux. Des hashtags comme boycott Langford Gay pullulants comme des mauvaises herbes. Hugo, habitué aux intrigues corporates, contre-attaqua en publiant une vidéo virale, lui et Clément, face caméra dans leur appartement de Montmartre, racontant leur histoire sans fard le coup, le pardon, l'amour. Nous ne sommes pas des victimes. Nous sommes des hommes amoureux. Et Paris, notre maison, nous accueille tels que nous sommes. La vidéo, authentique et émouvante, fit le tour du monde. Relayée par des influenceurs LGBT et des médias progressistes. Des manifestations spontanées éclatèrent place de la Bastille. Des arcs-en-ciel peints sur les pavés. Scandant, amour s'enchaîne. Victor, publiquement, prit position, une conférence de presse où il admit ses erreurs passées, promettant des indemnisations aux familles expulsées et un don massif à des associations queer. Marcus, isolé, s'excusa par lettres, fuyant Paris pour Londres. Au milieu de ce chaos, l'amour d'Hugo et Clément s'approfondit, ancré dans la tempête. Ils voyageaient en train vers la Normandie. Chez la mère de Clément, une femme robuste aux cheveux courts, qui les accueillit avec des huttes d'ours et des crêpes au sarrasin. Tu as du cran, mon garçon, dit-elle à Hugo, tapotant son épaule. Mais brise-lui le cœur, et je te noie dans la Manche. Ils rirent. Et pour la première fois, Hugo se sentit appartenir à une famille vraie, tissée de rires et de cicatrices partagées. De retour à Paris, ils rénovèrent l'appartement de Montmartre, y ajoutant des touches personnelles, des livres de Gide sur les étagères, des photos encadrées de leur promenade, un lit king size où leur nuit était des symphonies de tendresse. Clément reprit ses études, financé par le fonds de Victor. Visant un master en littérature, Hugo lança une start-up immobilière éthique,
Axé sur des logements sociaux inclusifs. Leur corps. Réconcilié. S'explorait avec une nouveauté renouvelée, des matins lents où Hugo traçait des cœurs sur le ventre de Clément du bout des lèvres. Des soirs où leurs gémissements se mêlaient aux sirènes lointaines de la ville. Pourtant, le chaos traoguettait. Isabella. Refusant la défaite. s'allia à un rival de Victor pour une OPA hostile sur Langford Immobilier. Les avocats s'agitèrent. Les titres boursiers chutèrent. Et Victor, accablé, fit une alerte cardiaque. Hugo, au chevet de son père à l'hôpital Necker, tint sa main ridée. Batte-toi, père. Pour nous. Victor, faible mais lucide, murmura, j'ai tout gâché. Mais toi. Vice. M. Clément, présent, posa une main sur l'épaule d'Hugo. Un pilier silencieux. Le milliardaire survécut. Mais l'empire chancela, forçant une restructuration. Dans la tourmente, Hugo et Clément affrontèrent les paparazzis, se tenant la main lors d'une audience publique où ils plaidèrent pour la transparence. L'amour n'est pas un scandale, déclara Hugo au juge. Sa voix ferme. C'est la seule fortune qui dure. Le printemps revint sur Paris comme une amante prodigue. Les cerisiers du champ de Mars fleurissant en explosion rose contre le ciel azur. L'affaire Langford s'était tassée. L'OPA repoussée grâce à des alliances inattendues ou des investisseurs éthiques séduits par la transparence nouvelle du groupe. Victor, remis sur pied, avait cédé les rênes à Hugo. Se retirant dans une villa provençale pour écrire ses mémoires, une confession brute sur l'ambition et le regret. Dédiée à Julien. Isabella, confrontée à ses propres démons, s'exila à Dubaï. Son amertume se muant en une thérapie silencieuse. Marcus, quant à lui, disparut des radars. Un fantôme repentant. Le bistrot des ombres prospéra. Clément devenu gérant adjoint. Infusant le menu de touches personnelles, un cocktail, secret révélé. Mélange de gin et de bitter. Avec une cerise arc-en-ciel. Raoul. Fier. Le taquinait, tu vas me ruiner avec tes histoires d'amour. Gamin. Mais continue. Ça attire du monde. Hugo et Clément, ancrés dans leur routine newfound, cultivaient leur bonheur avec une vigilance douce. Les matins commençaient par des cafés partagés sur le balcon de Montmartre, face à la butte sacrée où les artistes peignaient encore des rêves. Hugo, en chemise ouverte révélant un torse allé par des randonnées en forêt de Fontainebleau, lisait les nouvelles à voix haute, sa main caressant distraitement la cuisse de Clément. Ce dernier, en jean slim et pull col roulé, annotait ses essais sur Balzac, citant des passages sur la passion comme un mantra. L'amour, c'est comme le père Goriot, il exige des sacrifices, mais récompense les cœurs purs, déclarait-il, provoquant un baiser espiègle d'Hugo. Leur soirée variait, un opéra à Garnier où il pleurait sur la Traviata, ou une soirée drag queen au duplex. Ou Clément, encouragé par Hugo, monta sur scène pour un lip-sync hilarant de « Non. Je ne regrette rien », arrachant des ovations debout. Mais la vie, fidèle à son essence dramatique à la française, réservait un dernier twist. Lors d'une visite à la mère de Clément en Normandie, une lettre arriva, cachetée de cire rouge. Signé Victor. Dedans. Non un chèque, mais une confession finale, Julien et moi avons eu un fils. Il y a 30 ans. Pas toi. Clément a un frère pour Hugo. Abandonné à la naissance. Trouve-le. Pour clore le livre. Le choc figea le couple. Était-ce possible?
Un frère caché. Fruit d'un amour ancien. Hugo. Blême. Serra la main de Clément. On le cherche. Ensemble. Pas de secret de plus. Ils engagèrent un détective. Fouillant les archives new-yorkaises, le garçon, prénommé Alexandre, avait été adopté par une famille française. Élevé à Lyon comme un enfant ordinaire. Âgé de 28 ans. Artiste peintre. Il vivait reclus, ignorant son origine. La rencontre eut lieu un été étouffant. Dans un café lyonnais aux berges du Rhône. Alexandre, grand comme Hugo, avec les yeux verts de Clément, un mélange génétique troublant, les accueillit avec suspicion. « Pourquoi maintenant ?» demanda-t-il. Sa voix rauque de tabac. Hugo, ému, expliqua tout, le scandale, l'amour, le pardon. Tu es de la famille. Notre famille. Alexandre, après un silence, rire un rire libérateur. J'ai toujours su que j'étais différent. Pas gay. Mais outsider. Bienvenue, frère. Pas frère biologique pour Hugo et Clément. Mais un lien forgé dans le sang et les secrets. Une fratrie choisie. Ils passèrent l'après-midi à parler. À pleurer. À rire. Alexandre montrant ses toiles abstraites inspirées des rues de Lyon. Des explosions de bleu et de vert évoquant des cœurs en fusion. De retour à Paris. Enrichi de ce lien nouveau, Hugo et Clément planifièrent leur avenir. Un mariage civil. Discret. Dans la mairie du 4e arrondissement. Entouré de Raoul. De la mère de Clément. De Victor en témoin bourru. Et d'Alexandre comme maître de cérémonie. Les vœux furent simples. Poétiques, je te promets non la perfection, mais la vérité. Dans les coups comme dans les caresses. Jura Hugo. Glissant une alliance en or blanc au doigt de Clément. Ce dernier, les yeux humides, répondit, et moi. Je te promets l'amour s'enchaîne. Comme la Seine qui coule libre. La réception. Au bistrot décoré de guirlandes lumineuses. Fut une fête joyeuse, toast au pastis. Danse endiablée sur du brassens. Et un gâteau au chocolat noir saupoudré d'or comestible. Des années plus tard. Alors que Paris s'illuminait pour les fêtes, Hugo et Clément adoptant un enfant. Un garçon aux boucles brunes prénommé Julien en hommage regardaient la ville depuis leur nouveau duplex haussmannien. Un compromis entre luxe et simplicité. Victor, apaisé, visitait souvent, lisant des contes à son petit-fils. Alexandre exposait à Paris. Ses toiles célébrant l'amour queer. Le coup d'Hugo. Ce geste impulsif d'un passé tumultueux n'était plus qu'une anecdote murmurée lors de dîner. Une leçon gravée, l'amour triomphe non par la force, mais par le courage de révéler ses secrets. Dans les bras l'un de l'autre, sous les étoiles indifférentes. Ils savaient que leur histoire, dramatique et humaine, était un hymne à la résilience, un roman français. Éternel. Où le cœur bat plus fort que les empires. Et ainsi, dans la ville lumière, deux hommes marchaient main dans la main, prouvant que même les ombres les plus noires cèdent à la lueur d'un amour vrai.